Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Wow Repair. Oke, kali ini kita mendapatkan handphone rakyat ya, Samsung E1502 1205Y ya, yang dimana kasusnya tombol bintang tidak bisa berfungsi. Tombol bintang ya, sehingga tidak bisa membuka kunci saat ingin mengoperasikannya. Seperti ini sudah tidak bisa terbuka kunci ya. Adapun kronologi dari pemiliknya, yaitu terkena air ya. Pada saat terkena air awalnya masih bisa, tapi keesokan harinya sudah tidak berfungsi lagi. Memang kebanyakan sih kalau handphone yang terkena air bisa efeknya bisa langsung, bisa keesokan harinya, tergantung seberapa banyak bagian yang terkena air ya. Dan kali ini mungkin sedikit yang terkena air, namun bagian bawahnya saja, sehingga tombol atau keypad tidak berfungsi. Biasanya ini disebabkan oleh korosi atau berkarat ya, jalurnya tertutup sehingga tidak bisa berjalan normal. Nah, benar saja bagian bawah sudah korosi, sudah terlihat hitam. Langsung kita membuka keypadnya ya, seperti ini. Kita buka saja, kita tarik, lalu kita bersihkan dengan menggunakan kontak cleaner, pembersih handphone seperti ini, yang mereknya standar. Kontak cleaner juga bisa, khusus elektronik. Kalau tidak ada, kita bisa bisa menggunakan bensin atau thinner ya, agar korosinya hilang. Seperti ini, bagian hitamnya korosi, bagian jalur ini kita bersihkan lagi. Terlihat sudah bersih, sudah tidak ada hitamnya. Kita lihat juga bagian mesin yang apakah masih ada yang terkena air. Kita coba bersihkan saja, dan setelah kita pastikan bersih, kita langsung coba ya, apakah tombolnya masih bisa berfungsi atau tidak. Untuk teman-teman yang mengalami seperti ini, coba tutorial ini, semoga bermanfaat dan mudah-mudahan HP normal kembali ya. Kita coba langsung saja seperti ini. Tombol mau semua kanan kiri, 1 2 3. Tombol angka kita coba seperti ini ya, mau 8 9. Nah, ini dia yang bermasalah tadi, ternyata sudah normal ya, bintang tadi ya. Nah, oke. Karena sudah normal, langsung saja kita coba dengan menggunakan keypadnya. Kita bersihkan dahulu seperti ini, mana tahu ada tertinggal bekas air ya. Langsung kita pasang seperti ini. Oke, klik tombol subscribe-nya agar mendapat notifikasi saat saya membagikan tutorial bermanfaat lainnya. Jangan lupa komen apabila ada kesalahan dan kekurangan, karena saya juga masih tahap dalam pembelajaran. Di sini kita ingin berbagi ilmu dan bertukar ilmu juga. Oke, langsung kita tutup handphonenya. Kita akan coba dengan menggunakan komponen utuhnya. Langsung kita ikat baut pengikatnya ya, ada 3 baut pengikat. Oke, nah tombol bintang sudah berfungsi. Kita akan coba untuk menguncinya ya. Tadi saat handphone terkunci seperti ini, nah saat kita tekan bintang tidak terbuka.
dan sekarang sudah normal kembali, dan bisa kita pastikan handphone ini sudah oke dan normal kembali seperti semula. Semoga tips dan trik ini bermanfaat. Salam dari saya, Wowo Repair. Jangan lupa klik tombol subscribe. Wassalam.